Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Puji dan syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi kesehatan kepada kita semua. Selawat beriring salam tidak lupa pula kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati sahabat-sahabat subscriber semua, pada kesempatan ini saya akan membagikan bagaimana cara pengobatan paru-paru, sesak nafas, dan batuk. Ini cara alami ya, boleh dicoba. Apa-apa aja yang harus kita siapkan? Ini adalah anusnya rusa dan ini air hangat. Simak terus sampai habis video ini. Yang pertama, ini sudah saya siapkan anusnya rusa ya. Anusnya rusa ini harus dijemur dulu sampai kering, dan ini air hangat. Nanti kalau misalnya ini mau dicoba, tidak apa-apa, ini direndam lebih kurang selama 1 jam. Sesudah itu baru diminum, dan diminumnya sehari 3 kali juga boleh. Diminum seperti air minum biasa juga boleh. Insya Allah, alhamdulillah berhasil. Ini anusnya rusa ya. Nah, kalau misalnya mau coba silahkan dicoba di rumah. Hanya ini saja pada kesempatan ini yang dapat saya sampaikan kepada teman-teman. Mohon maaf kalau ada kekurangan dan ada kesilapan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.